Sirimang-rimangyon di Minggu Nasional napa 20 luhon tahun B. Pajahau parjolo sian habisuhon ni si Salomo bidu pitu ayat pitu saha tu 10 sada. Pajahau paduahon surat Tuhala Heber bidu 4 ayat 12 saha tu 10 tolu. Berita naudi sian Markus bidu 10 ayat 10 pitu saha tu tolu pulu. Pajahau parjolo mangodoson argani habisuhon nasiat debata tu masai mek jala torudo argani saluhut na di portibion sian habisuhon ni debata alani ikot totong do jolma mangadului habisuhon ni ngoluna siat debata iko marukil do jolma mangadului habisuhoni habisuhon dang narosa bing tu parnguluan ni jolma alai ikonadong do roha tiki nang hagiok ni roha mangalului habisuhoni ikot tajalo do siat debata marakup pangiduan doho parukilon. Surat Tuhala Heber mangodoson rikok ni hatani Tuhan di parnguluan siganupari tung masari kok do jala argado hatani Tuhani di ngolu ni hita jolma ai boy do tabege hatani Tuhan marhite akana masa di hasianganon manang di bagasan parrohauta alani ikot tondo marukil jolma laho pau kapor rohana pau kapo pikiran nama jalo hatani Tuhan alana dang marlapatan hatani Tuhani molo dang uka roha nang pikiran ni hita jolma maradopun amata debata. Berita nauli di hari Minggu napa 22 luhon tahun beon pato tahun parukilon mangihuton Yesus dang namura mangihuto Yesus dang naholam menabai goar akasi huto Yesus jolmai dang bir moloholan namar goari dirina marhapor siaun manang si huto Yesus sabing alai ikot tolak do marukil molo mangihuto Yesus ikorade mangaraho diri tuartana di surgo dang holan artana di portibion di hari koton namang huto Yesus ikorade mangalehon artana tuaka dongan namar hahurangan poda ni Yesus tu sidoli-doli namora na di barita nauli sadarion patuduhon manang ise namang huto Yesus ikon marukil paholakon diri siya naka arta portibi disosoi Yesus do sidoli-doli asa raderohana menggadisi akka artana mangalehon artana tuakana pogos dongi manghuton ibana mana tung masay borat disidoli-doli nagok artanai paholoku ibana tuartana nunga gabe loho rohana tuartai gabe malungun ibana dang marhagogon laho paluahon akka artana Yesus naing pasahaton tu sidoli-doli argani namarukil alani didokon Yesus do hatana maul nai akka napos roha di panamotan bongok tu harajau ni debata gumabur do boluson ni gajah pinggol di jarum unang halak namora bongok tu bagasan harajau ni debata dang namura namanguluon parukilo do hanguluanon iko marukil do manghuto Yesus iko marukil do akan namanghuto Yesus laho pasisihon roha nasai loho tuaka arta portibi iko margogo do akan namanghuto Yesus mabolokon roha nasai marhagiot makaol artana
namang huto Jesus iko marsaka do bongo Tuhan jauh ni debata marhite paru kilo di portion masada paru kilon manghuto Jesus imasada paru kilon kita akasi huto Jesus iko rade marukil kolan na parsidoho tua kapunguan pertanyaan sabing kita akasi hutu Yesus dak kola marsada disada horong ni lunggu manang stasi manang paroki hita si hutu Yesus dak kolan holang mana bay goar si huton Yesus hita di portion alai kita ikut totong rade marukil laho madau sian arta portibi iko margogo do hita laho masagihon artana tua kadongan nama rahurangan kita akan nama raporsiaun iko marukil mabain holak kolang madadopon arta portibioni asalam adong hagiot madiori artana di surgo dang nasala molo adong jolma mamora mananggok artana alai unang gabe sopol rohatta tude bata alani artai unang gabe gijang rohatta tua kadongan alani arta jala unang saitaula gabus dohok tangatotoyon holan ala nama diori arta oma paru kilon tung masai tarik kotodo habisuhon nasiat debata jala tung tarik kotodo hagogon ni hatani debata songon harowan ni habisuhon tu hita laho manghutu Yesus songo sahala si hutu Yesus totong mata pangido habisuhon nasiat debata asala margogo hita laho pa holak ko diri siya nakahaportibionon rikok do tapangido habisuhon nagok pangatusion doho habisuhon laho mga lapati hakatan ni Tuhan di bagasat todi sayang dia ma lambongot kita Tuhan ngoluan nagok habisuhon nasihat Tuhani jadalam ukap rohata madiori hangoluan nama notong na di surgo Tuhan ma nama maso-maso aben.